Bonjour à tous, bienvenue sur la chaîne Tutoriel Géo et aujourd'hui on va faire une petite vidéo pour créer une clé primaire sur des tables en base de données PostgreSQL, mais cette fois-ci en code SQL directement. Dans la première vidéo on a vu comment créer des clés primaires via l'interface pgadmin. On va voir cette fois-ci comment créer une clé primaire sur une table via en SQL. Donc pour info, clé primaire pour rappel, c'est une colonne qui dispose de valeurs qui sont non nulles et uniques. Donc sans plus tarder, on va sur notre table commune. Et donc là, on voit que notre table commune qui est constituée de deux champs, INSEE et le champ commune. Et je vais faire du champ INSEE une clé primaire. Pour créer ça en SQL, je vais sur la table commune, script, et je vais faire un tac tac tac. Donc je vais ouvrir une nouvelle fenêtre SQL et je vais faire, pour créer une clé primaire sur ma table commune, un alter table. Donc pour info en SQL, alter table, c'est la commande qui permet de modifier la structure d'une table. Donc alter table, vous pouvez tout modifier. Modifier la structure d'une table, etc., etc. Donc créer des colonnes, modifier les noms des champs, voilà, pas mal de choses. Et donc la table qu'on va modifier, elle se trouve dans le schéma data, donc data.commune. Donc c'est cette table qu'on va modifier, d'accord. Donc nous sommes dans la base de données SIG, dans le schéma data, et la table commune, c'est celle qu'on veut modifier, d'accord. Et pour ajouter une clé primaire qui n'existe pas, parce qu'il n'y en a pas, on va mettre le terme add constraint. Oui, en SQL on parle en anglais. Et oui, une clé primaire est considérée comme une contrainte en base de données. On va donner un nom à cette clé primaire, on va l'appeler PK, primary key. Et on va dire add contrainte quoi, primary key. Et on va définir le champ sur lequel on va attribuer notre clé primaire. Et c'est le champ INSEE qui va accueillir notre clé primaire. Pourquoi? Parce qu'il est non nul et unique. Donc je modifie la table data.commune dans la table commune qui est dans le schéma data. J'ajoute une contrainte que je vais appeler PK et je vais ajouter comme contrainte primary key sur le champ INSEE. Je lance, très bien, l'alter table, la modification c'est bien faite, et si je relance ma table, hop, on voit que la contrainte a été créée, donc la clé primaire, et si je vais dans le champ contrainte, on voit que la contrainte a bien été créée. On va faire la même chose pour la table démographie, donc démographie, je l'affiche aussi, voilà, tac. Et là, on voit idem, qu'on a deux colonnes, la colonne INSEE et la colonne population. Et je veux faire de ma colonne INSEE un champ, une clé primaire aussi en SQL. Donc pareil, je sélectionne ma table démographie, je rouvre une fenêtre SQL. Et là, je vais réécrire mes requêtes SQL. Je ferme le scratchpad. Donc voilà, alter table if existe. Donc if existe, c'est si elle existe. Si elle n'existe pas, il continue. Et ajoute-moi une contrainte PK2, primary key 2, qu'on va rajouter. Donc c'est le nom. Je pourrais mettre ce que je veux là en fait, en nom de clé primaire. Primary key. Et là, toujours sur le champ INSEE, dans la table démographie, dans le schéma data. Je lance. La modification a bien été faite. Et là, si je relance mon script, je vois que le champ INSEE fait à nouveau office de clé primaire. Parfait. Petite requête SQL simple, claire et nette qui permettent de créer des clés primaires à la volée. Voilà pour cette vidéo. Je vous remercie à tous d'avoir regardé cette vidéo et je vous dis à bientôt pour une nouvelle vidéo. Bye bye.